réaction spontanée dans les piles et production d'énergie. Transfert spontané تلقائي et direct مباشر تلقائي كيدار بوحدو. L'expérience, on a deux solutions de sulfate de cuivre et sulfate de zinc mélangées dans lesquelles on introduit une plaque de cuivre et une plaque de zinc. Les deux solutions ont la même concentration. Les couples redox mis en jeu, c'est Cu2+ sur CuZn2+ sur Zn et l'équation de la réaction qui peut s'écrire de la sorte. On se demande dans quel sens va évoluer l'exploitation. La constante d'équilibre K de la réaction est trop élevée, 1,9 puissance 37. On calcule QRI, le quotient de réaction initiale, on constate qu'elle est égale à 1, inférieur à K, nettement inférieur à K. Donc le système évolue dans le sens direct, dans le sens où le zinc et Cu2+ sont les réactifs. Notez bien, au cours de la transformation, se produit un transfert spontané et direct تلقائي ومباشر للإلكترونات entre le zinc et les ions cuivre. Le zinc cède les électrons, Zn2+ plus 2 électrons. Les ions Cu2+ captent les électrons en la formation du Cu. Remarque, la transformation dans le sens inverse ne peut se produire. La transformation spontanée et indirecte التلقائية وغير مباشرة كنموذج la pile Daniel. Dans un bécher, on introduit une plaque de cuivre dans une solution de sulfate de cuivre. Remarque, une plaque de cuivre dans une solution où il existe les ions cuivre. Dans l'autre bécher, ce qu'on appelle un deuxième compartiment, on a une solution, une plaque de zinc dans une solution contenant les ions zinc, une plaque de zinc dans une solution contenant les ions zinc. On relie les deux par un pont salin. Le pont salin est constitué d'une solution de chlorure de potassium et l'ensemble est lié par un fil conducteur avec un ampérimètre, un voltmètre ou un conducteur ohmique. L'ensemble l'ensemble s'appelle la représentation d'une pile. L'exploitation. Le courant électrique est dû à un déplacement de porteurs de charge. On a les porteurs de charge. On a les électrons, les conducteurs et les plaques. On a les ions, la solution. Le sens de courant électrique est de l'électrode cuivre vers l'électrode zinc. Le courant électrique qui est le pôle positif vers le pôle négatif. Les électrons dans le sens inverse. Les ions dans la solution et le pont salin assurent le transport de courant. Enfin, comme on a trois solutions. On a la solution de sulfate de cuivre, la solution de sulfate de zinc, on a la solution qui est le pont salin de chlorure de potassium. La sulfate de zinc s'enrichit en ion Zn de plus, vu le zinc réagit. Alors on a dit qu'on a les ions Zn de plus, on a dit qu'on a un excès de charge positive. Alors le pont salin a dit la solution de sulfate de cuivre s'appauvrit en ion Cu2+, vu un Cu2+, les ions Cu2+ qui jouent et se déposent. Alors غادي نقصوا عندنا Cu2+. غادي يكون عندنا فائض مثلا ديال الايونات SO4 دو موا هنايا اللي غادي يدوزوا في هاد غادي نمشيو في هذيك الطريق. L'exploitation au niveau de la plaque de zinc, ce qu'on appelle la node. Le zinc cède des électrons, alors s'oxyde selon l'équation. Au niveau de la plaque de cuivre, la cathode, les ions Cu2+ captent les électrons. L'équation bilan alors est la conclusion d'INA. Un transfert spontané d'électrons, peut se produire entre les espèces chimiques, qu'elles soient mélangées ou pas. Le fonctionnement d'une pile ou bien
constitution d'une pile. Comment constituer une pile? De quoi est constituée une pile? L'ensemble formé par deux métaux M1 et M2 plongés dans des solutions des ions conjugués ديالهم. عندنا واحد لا بلاك كنديروها في واحد لا سوليسيون فيها لي زيون ديالها كتشكل لنا هي ان بروميي ان كومبارتيمون كتشكل لنا دومي بيل وفيها لو كوبل ريدوكس ديالها. نفس العمليه في الجهه الثانيه خصنا عندنا اون بلاك كتشكل ان دوزيام كومبارتيمون اون دومي بيل. Les deux solutions sont liées par un pont salin. وبطبيعة الحال وحده غتشكل لنا لانود هي البول نيجاتيف والاخرى لا كاثود هي البول بوزيتيف ونقدر نربطهم بجوج اون ريزيستونس ا تيتر ديكزومبل نديرو 1 بيرمتر ولا 1 فولت متر. Les électrodes sont l'anode et le siège d'une oxydation. La cathode est le siège d'une réduction. شفت ناس كتار كيقول لك اوكسيداسيون كتشوف الرقم لا لتر لا سانكيام لتر الحرف رقم 5 كتلقاه هو باش بادي الانود وفاش كتشوف هنا لو سانكيام كتلقاه هو باش بادي لا كاثود. داكشي باش كيعقلوا اش كيطرا في الانود واش كيطرا في الكاثود. شخصيا كتعجبني انايا رضا الاولى كتجي من انود الثانيه كتجي من اكسده و الثالثه كتجي من انوديه. اذا بجوار الأ نود تحدث أكسدة انوديه. وعامه باش كنعرف شنو هو القطب السالب من القطب الموجب في العمود عفاكم كنكتب نود وكنكتب كاثود. شكون الاقرب في هادو اللي فيه اشاره ناقص باينه في اذا هو القطب السالب. اذا اش كيدير لو ريدكتور رضا ديالنا داك القطب السالب اللي هو الانود كتمشي كطرا فيه اكسده انوديه لواحد المختزل. لو بون سالان permet d'assurer la fermeture du circuit électrique هو اللي كيسد لنا الضاره. le déplacement de porteurs de charge هو اللي كيخلي الايونات يتحركوا. la neutralité de chaque électrolyte هو اللي كيصهر على الحياد الكهربائي veille sur la neutralité des deux solutions. le fonctionnement d'une pile. À l'anode se produit une oxydation رضا. M1 s'oxyde et cède des électrons. À la cathode se produit une réduction. M2 est le siège d'une réduction et les ions captent des électrons. L'équation, باش نلقاو l'équation bilan, خصنا نزيدو des multiplieurs. Il faut multiplier par N2 الفوق fois N1 لتحت ثم نجمعهم بجوج وغادي يعطيونا l'équation globale ديالنا. On schématise une pile par le schéma conventionnel. Le schéma conventionnel d'une pile ou la représentation conventionnelle. نوطا بين عفاكم ورد البال الله يرحم لكم الوالدين بزز نبداو من اليسار بلو بول نيجاتيف لان اون كونفونسيون شي حاجه اللي اتفق عليها دوليا. عفاكم هذه كتسمى لا ريبريزونطاسيون دون بيل فيها ريبريزونطاسيون دون بيل. شوف شحال خصني ندير رسم لي دو كومبارتيمون هنا في هادي كتسمى لو شيما كونفونسيونيل دون بيل وكنكتبها في سطر واحد. حاولوا تفرقوا بيناتهم عفاكم. مهم جدا lorsque la pile débite يعني خدامه le système chimique est hors équilibre هذاك يعني بان كيو ار est différente de K. فاش كتكون لا بيل ديالنا سالات فاش كتكون لا بيل سالات usée فاش كتكون لا بيل ديالنا usée correspond à l'état d'équilibre يعني اننا وصلنا للإكيليبر. il ne se produit plus rien ما كيطرا والو et l'intensité de courant عفاكم elle est égale à 0. quantité d'électricité. Une pile débitant un courant d'intensité I pendant une durée delta T fait circuler une quantité d'électricité Q. C'est égal à I fois delta T.
كمية كهرباء. La quantité de matière des électrons, c'est 1 est égal à 1 sur NA, d'où Q est égal à 1 fois EI fois delta T. أخيرا كنلقاو NE c'est égal à Q sur NA fois E, avec NE c'est la quantité des électrons, la quantité de matière des électrons, la constante NA, constante d'Avogadro, E la charge d'un électron. Si on pose F c'est égal à NA fois F, ce qu'on appelle la constante de Faraday. Alors Q c'est égal à I fois delta T, c'est égal à NE fois E. Nota bene, N des électrons c'est égal à Q sur NA fois E. Si I fois delta S c'est F, la quantité de matière des électrons. On a dit I fois delta T sur 9,1500. إلا بغينا نخدمو تمارين عامة خصنا معلومات، خصنا المعلومة كتكون مختلفة. Alors on a besoin d'une information. هاد l'information ديالنا غادي تعاوننا باش نديرو بزاف ديال الحوايج. اولا نقدروا نديرو لا ريبريزونطاسيون دون بيل، في لا ريبريزونطاسيون دون بيل ولا كومبليتي نقدروا نعرفوا شنو البول بوزيتيف البول نيجاتيف وغادا بحال هكا. l'information ديالنا تكون sur le circuit, le sens ديال le courant, le pôle positif ou négatif, le sens de déplacement de courant, le sens de déplacement des porteurs de charge, les électrons et les ions. تقدر تكون l'information ديالنا مرتبطه بلا transformation chimique. Le réactif ou le produit, je connais le réactif, le produit, écrire les demi-équations redox, en déduire l'équation redox. Au final, on déroule la représentation conventionnelle. La représentation conventionnelle, enfin, comme ديما كتبدا le pôle négatif. أعطيني une information. نقدر لقينا هاد الحوايج كاملين. والانفورماسيون بو اتر تقدر تكون لانفورماسيون وحده من هادو، اما مرتبطه بلو سيركوي، مثلا عطيوني لو سونس دو كورون، لو سونس دي زيليكترون، لو بول بوزيتيف من نيجاتيف، عطيوني لو سونس دو ديبلاسمون دي زيون. الا عرفنا لو بول بوزيتيف ولا نيجاتيف غادي نعرف لو سونس ديال لو كورون، ولا عرفت لو سونس دو كورون ساهل نلقى لو سونس ديال لي زيليكترون، ولا عرفت لو سونس ديال لي زيليكترون نتبعهم الله يرضي عليكم نتبع لهم في لو سيركوي وغادي نعرف لو سونس ديال لي زيون نيجاتيف، ولا عرفت لو سونس ديال لي زيون نيجاتيف غادي نعرف اوبليغاتوارمون لو سونس ديال لي زيون بوزيتيف. تقدر تكون لانفورماسيون ديالنا مرتبطه بان رياكتيف، وهنا عندنا المصطلح الكلمه عافاكم. الكلمه كاين الكلمات كنعرفوا بهم بان هذا ستان رياكتيف رياجي ديمينوي سوكسيد سو ريدوي ديسباريسيون ديغراداسيون، ولا نعرفوا بانه ان برودوي se produit ou production, dépôt, apparition, apparaît, augmentation, dégagement, ou là اللي كتكون كثيره بزاف مرتبطه بلا بريفيزيون دو ليفولوسيون. on compare K et QR. الا كانت K كبر من QR évolution dans le sens direct، كانت صغر منها évolution dans le sens indirect. notez bien, si l'évolution de la transformation se fait dans le sens indirect، عفاكم إلا جاب الله لقيتي في التمرين بأنها كتكون في المنحى المعاكس، أول حاجة ديرها ديك المعادلة اللي عطاوك قلبها عفاك، قلب المعادلة هي الأولى، لأن حنا مولفين ديما لي رياكتيف كنكتبوهم في اليسار. إكزومبل دو بيل، سوا لا بيل ألومنيوم AL3 plus et 2 plus عطاوني، هذه هي لانفورماسيون، عطاوني لا ريبريزونطاسيون كونفونسيونيل دو لا بيل، بغيت نلقى منها كل شيء. لا ريبريزونطاسيون دو لا بيل غادي تكون على هذا الشكل. عندنا اون بلاك d'aluminium في دي زيون الومنيوم، اون بلاك دو كويفر دي زيون دو كويفر. عندنا لو بون سهله اون بيريمتر، هذه هي اون بيريمتر اون ريزيستونس، سي لا ريبريزونطاسيون دو لا بيل. ال اش كتشكل لينا؟ كتشكل لو بول نيجاتيف رضا. الا كان لو بول نيجاتيف الوغ هو الانود، ولا كان هو الانود كطرى ليه اكسده انوديه. الوغ الا كان الانود ال سيد 3 électrons et forme Al3 plus. À la cathode se produit une réduction, Ce2 plus capte les électrons. L'équation
بيلون بيان ايفيدامون غتكون على هذا الشكل. ولا شقات لينا بغينا نديرو الطابلو دافونسمون، عندنا ان ان اتونسيون هنايا عفاكم عندكم ديروا زيرو، هنا ما كيتكونش صفر. باغ كونطخ هنايا واخا درنا صفر بعدوا الالكترونات على الطابلو دافونسمون لانهم هما ما كاينينش في المعادله. ان ان موان 3 اكس، دابا نكملو الطابلو دافونسمون ديالنا. ان ان موان 3 اكس اف اكسيتيرا 6 اكس اف. Le tableau d'avancement, la variation de la quantité de matière. La variation de la quantité de matière, delta n, à titre d'exemple, dire CU2+. CU2+, هذه هي la quantité de matière finale ديالها، وهذه هي la quantité de matière initiale. بغينا نديرو الفرق بيناتهم بجوج. الوغ غتعطينا موان 3 اكس اف. اشنا هي موان 3 اكس اف؟ هي la variation de la quantité de matière. كاين بعض الخطرات عوض باش نحيدو هاد الناقص نقدروا نقولوا ا ديمينوي دو 3 اكس اف. دو لا ميم مانيير نقدروا نلقاو لا فارياسيون ديال لا كونتيتي دو ماتير ديال كل واحد في هاد الانواع. غير واش ضروري حنا نبداو نديرو بحال هكا؟ نقدر نفهم ديريكت بان 3 اكس اف 2xf constituent respectivement les quantités de matière, la diminution de la quantité de matière de CU2 plus AL. Il a رفنا la quantité de matière ديال CU2 plus نقدر نعرفوا la variation de concentration ديالها. ماشي بزاف نكتبوها عافاكم بحال هنايا دلتا سي، نقدر نكتبوا غير سي فوا في. pour l'aluminium نقدر نعرفوا la variation de masse ديالو، حتى هو ماشي بالضروره نقدروا نكتبوا دلتا ام، نقدروا نكتبوا غير ام. كلمه فارياسيون كافيه. pour la variation ديال AL3+ et pour la variation ديال CU ما نساوش بان لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي زيليكترون هي 6 اكس اف ستيكالا كيو سور ان ا فوا او ستيكالا اي فوا دلتا تي على 96500. شويه خايب يكون عندنا بزاف ديال المعطيات بحال هكا وكنوقفوا في التمارين. غومارك الله يرضي عليك، غادي نعطيوكم معطى، غادي نعطيوكم معطى. قلب على المعطى اولا، استغل المعطى. ثانيا على باش تصير تفكر في الاجوبه. ان اكزرسيس ريزولو. اون كونسيدير اون بيل كيعطيونا الشيما كونفونسيونيل ديالها. بوندون دلتا تي 1,5 ان كورون دانتونسيتي اي. On donne Faraday la masse de les questions. Quelle est la quantité d'électricité mise en jeu pendant cette durée? Écrire les demi-équations, dresser le tableau d'avancement. Quelles sont les variations des quantités de matière? En déduire la variation de la masse d'argent. Quelle est la quantité d'électricité? Il faut juste la formule qui Q c'est égal à I fois delta T كنلقاو 7,74. Les demi-équations, vu que le cuivre et le pôle négatif, alors Reda c'est la note, alors doit donner des électrons. À la cathode Ag+ doit capter les électrons. Et l'équation globale. L'équation globale كنحصلوا عليها بطبيعة الحال avec multiplication. هنايا درنا فوا 1 وهنا غتكون عندنا فوا 2 عاد باش كنديرو لا صوم ديالهم بجوج. الا بغينا نصايبو لو طابلو دافونسمون هنايا في التمرين قال لنا دريسي لو طابلو دافونسمون، فكم واخا ما يقولوش بعض الخطرات طابلو دافونسمون نديرو على الاقل نديرو دوك تي ايكال 0 تي فينال. Quelles sont les variations des quantités de matière? C'est la question 4 ou c'est la question 5. Les variations de la quantité de matière. Alors, عندنا واحد المعطى وهذا المعطى عطينا فيه اي وعطينا دلتا تي. هذا هو المعطى. كي شدنا هذا المعطى خصني نستغلو باش نلقى اكس اف، لان بالنسبه للCU2+، CU2+ هذه هي اللي كتشكل ليا لا فارياسيون، وبالنسبه لAG+ هذه هي اللي كتشكل ليا لا فارياسيون.
d'où delta NCE2 plus égal delta AG plus égal. أنا كتبتهم بحال هكا نقدر نكتبهم مباشرة بلا ما ندير هاد الحساب. نقدر نجي نكتب أنا هنايا XF وهنا نكتب مباشرة ناقص 2 ZX F. On déduire la variation de masse de AG تاع AG. أنا مكانش عليا ندير هادي، نجي ديريكت ونكتب 2 ZX F delta N AG égal et delta M c'est 2x FM AG, ça va donner 8,62 milligrammes. شكرا. رضا.